In thulu zong bel tua dan a teti khanna dan kawm le thapiakna kawm hi pah inteh. In 2005 ko ka pa in Pasian nasem ding ci-in ah, thaucian ah Pasian nasem ding a kipiak ciangin ah ko Tonzang pan ka innkuan un ah kikhen, paisuk maw, kikhinsuk niainuai in ah, 2005 in ah Zangkong tungsuk in ah. Tua ciangin ah ka pa in ah Lai Siangtho sang kah ding na hiam, ahih kei leh kumpi lam ah lut in ah, na papi i zaliat laitakin ah mun khat khawng om leh mun khat khawng ah hong thun thei ding ahih manin ah, tua ahih kei leh sum zong ding na hiam cih tua teng aman hong telsak in ah. Tua khit ciangin ah tua teng a tel, ka te ang khunsak khit ciangin ah ken thu ngen ning in ah, Pa, Pasian i lamlahna, Pasian in sapna aw ka zak leh Lai Siangtho sang lam neu tung pan zong Pasian nasem ding khat lungsim ah om ahih ciang ci-in ah tua thu ngen in ah, Pasian in ah Lai Siangtho sang kikah, sang kah ding lam ah hong kizosak zaw ahih manin ah tua sang kah to. In sang kah toto in ah 2009 ciang a sang man ding hi ta maw, sang man ding hi ta in ah, sang kitangsam laite zong at, tua ciangin ah i oral test a cih zong a phi ding om ci ni. In tua teng ah ka om laitak a, tua bangin ah om in ah, a laite zong sim mah, tua ciangin ah zong bangci dia, ka nuntakna sungah zong bangci dia, ei le ei zong kimuang thei, khat veivei la kimuang lo thei. Tua bangin ah ka om laitakin ah bangci hiam cih leh tua zan khat, nitak khat ci ni maw, nitak khat in ah ka mang sungah, ka mang i sungah Salan 91 e. Salan 91, Late 91 ci ni mate. Late 91 pen tua ka ve, ko i inn a naupangte in ah hong sim daudau e. Hong sim daudau, hong sim daudau, a vekpi uh ah hong sim daudau ciang a bangci dia, bang lamdang sa e. Tua dan la ka nuntakna sungah tua dan la tuak ngei khol lo ka hih ciang maw. In tua dan tuah ding aw khat kilamen lo in ah, tua ka mang sungah Late 91 pen amau hong sim daudau ciangin ah ka ngaihsutna khat hong om in ah, Pasian in ah hih pen a zingsang ciangin ah a Lai Siangtho la in ah sim in ah, tua ciangin ah ka kingaihsut ciangin ah Pasian in ah bangci dia, hong hopih nopna, thang piak nopna khat le ka mailam ah tuah ding thute ah aman hong gualzawhpih nading hi ci-in ah, aman hong hopihna hi ding hi ci-in ah, tua dan in ah la in ah ka om to a, tua mah, tua zah khat man ah zong Pasian in ah hong ompih in ah ka sangkahnate, bangci dia, mihing lam pan in ah kicinna, bangci dia, kicinna tam lo hi mah ta se leh tua kawmkal pan in ah Pasian in ah sang hong mansak thei cih tua khat, Late 91na tungtawnin Pasian hong hopihna tua khat, ka ngah ngeina tua khat hong hawmsawn nuam ing. Tua zawh khit a sawt loh ciangin ah, a sawt mahmah, sawt lo hi kei in ah, sawt mahmah dei ve maw. 2009 khit ciangin ah nung July kha ni 8 ni ci leng, ni 4 ni, ni 3 ni khawng hi dei ve maw. Ni 3 ni nitak ciangin ah, Philippi a lian 4, tua a lian ka Lai Siangtho zong hi pan teh. Philippi a lian 4 sung, a lian 4 hong kisim leh, ka gei-ah ka lawmten a sim hiam bel thei lo maw. Zana bel sim lo ding uh bel ka lungsim sungah om maw. In tua Philippi a lian 4, tua sung teng ah a kisim tawh bangci ka lungsim sungah thei e. Tua ciang kei zong zingsang ciang a, a zingsang ciang a Lai Siangtho la in ah zingsang ciang ka sim ciangin ah, hih Pasian i hopihna khat, a lian 4, a diakdiak in ah 8, 9na maw mate, ei i, kei mahmah zong ahi zongin ah hih lai mun sungah omten zong mimal kim khat ciat in zong kingaihsun lehang i kitangsap khat hi ding hi ci-in ah tua tuni in ah a Lai Siangtho in ah hong hawmsawn nuam ing. Tua Lai Siangtho mun ah bang hiam cih leh Philippi a lian 4 a neu 8na le 9na hi. Sanggamte aw, a tawpna ah kong gennop thu in, a hoih le a pha, a phattak thute tawh na lungsim uh na kidimsak un. Tuate in, a khatna a man, a nihna a dik, a thumna a tang, a lina a siangtho, a ngana a deihhuai le a pahtakhuai thute ahi hi, ci hi. Tua khit ciangin ah a neu 9na sungah, keima genna le ka gamtatna panun thei-in na san uh thute nomau pumpi mahmah tawh na zui un. Tua hileh nopsakna a hong pia thei Pasian in note hong ompih ding hi, ci hi. In ka gen nop bul, ka deihsak hih lai mun sungah tuni-in ah hih Sani ni thungetna ah hong kihel kha mimal kim khat ciat in, bangci dia, a thu in ah Paul in bang hangin ah gen in ah, bang hangin ah hih bangin ah, a lian 4 a neu 8na 9na cihte a thuk in ah kong gen sawm kei a, sim lehang, hih tengah ei a dingin ah kisang thei le kizang thei pah ding ahih manin ah tua hong gen sawm, hong hawm sawn nuam ka hi hi. Kei bangin ah bangci dia, kei i kitangsapna ahi phial zongin ah, hih ei sungah zong a kitangsam khat le nih a om khak leh ci-in ah tua hong hawm sawn, Pasian kammal hong phawksak sawn nuam ka hi hi. Tua sungah lungsim ah i kidimsak ding thute pen Paul in ah hih Philippi te kiangah a gen thu in ah, bang hiam cih leh nambat khatna sungah a man ci maw mate, a man thu le late i ngaihsutna ah i kidimsak tawntung ding cih pen a kitangsam thu khat ahi hi. Tuate sung a nihna bang hiam cih leh a dik, diknate zong i ngaihsut ding om a, tua ciang a tang, tua ciangin ah a siangtho, a deihhuai le phattakhuai thute, hih teng nga maw mate, tua teng ei mimal kim khat ciatin i kingaihsut ding, a diakdiak kei mahmah zong ka kingaihsut ding thu nga Pasian in ah hong gen hi ci-in ah tua hong hawm sawn nuam ing. Tua lah kei mah bangin ah Pasian in ah zong no zong hih Lai Siangtho na sim in ah hi leucin Pasian in ah zong no zong hong hopih dingin i kipuahphat ding tampi tak ei i sungah mimal sungah hi zongin ah i kipawlna sung mahmah zong om ding hi cih ka lungsim sungah hong om ahih manin ah hih tua hong gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah ka tawp nadingin ah hih a Lai Siangtho mahmah tawh sim in ah hong khup ning. Philippi a lian 4 a neu 8na hong sim ning. Sanggamte aw, a tawpna ah kong gen nop thu in a hoih le a phattak thute tawh na lungsim uh na dimsak un. Tuate in a man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a phat, a pahtakhuai thute ahi hi. I simkhiat Pasian kammal mimal kim khat ciat tungah Pasian in hong hopih hen la, i nuntaknate hih kammal tungtawnin ah a kipuah zo kim ciat dingin ah Topa in ah i vekpi in ah thupha hong pia hen. Tu-in ah thungetna kaikhopna lam ahi hen la, thungetna kaikhopna i sak ni.